Ang Ginoo maadaha iyo. Pagbasa ti kangan santos nga ebanghelyo, sumala kan San Lucas. Han panahon nga Herodes amo an hadi hantuna han Israel, may usa nga padi nga sakop han padianon nga hugpo ni Abias. Zacarias an iya ngaran, nga ni Isabel an iya asawa, nga tulin ni Aaron, nga sakop padianon nga banay. Matadong hira nga duha haatubangan han Dios, ngan matinumanon hangatanan nga mga sugo, ngan mga turumanon han Ginoo. Waray nira anak, kay bawas si Isabel, ngan mga lagas na kaupay hira nga duha. Usa ka adlaw, nagtuman ni Zacarias san iya katungdanan hin pagkapadi, haatubangan han Dios. Didahan pagtuman han iya torno, han kada adlaw nga iya buruhaton. Sumala han nababatasan, nga ginsusunod han kapadian, napili hiya pinaagi hinripa, hin pagtubod han insenso didto ha altar. Sanglit, sinulod hiya ngadto ha templo han Ginoo, samtang nagaampo hagawas in mga tawo, nga, damo nga mga tawo hatak na han pagtubod han insenso. Pinakita ha iya in usa nga anghel han Ginoo, nga natindog didto ha tuo han dapit han altar, diin gintubod an insenso. Nalisang nga nahadlok ki Zacarias, han pakakita niya han anghel. Kundi, nagsering ha iya an anghel. Ayaw kahadlok Zacarias, pinamatian na han Dios an imo mga pag-ampo, ngan mag-aanakin lalaki hi Isabel, nga imo asawa. Pagngangaranan mo hiya nga Juan. Mapupuno ka hin kalipay, sugad man hindamo nga mga tawo kon matawo na hiya. Mahihimo hiya nga dako nga pagkatawo, haatubangan han Ginoo. Kinahanglan, diri hiya uminom hin bino, umapintas nga erimnon. Mapupuno hiya han Espiritu Santo, tikang pahan iya katawo. Damo in mga tawo ha Israel, nga bubuligan niya hin pagbalik ngadto han Ginoo, nga ira Dios. Mag-uunahiyahan Ginoo, makusog og gamhanan, sugad kan Elias nga manaragna. Tatalinguhaon niya, nga an mga amay, ngan an mga anak maghiuli. Nga andiri magsinugtanon niya mga tawo, mahibalik ngadtuhin matadong nga dalan. Aandamon niya an mga tawhan Ginoo para haiya. Nagsiring si Zacarias san anghel, uunanhon ko hini, hin pakasabot nga matuod ini. Lagas na ako, ngan lagas na liwat an akon asawa. Binaton an anghel. Ako, amo hi Gabriel, nga natindog haatubangan han Dios, ngan nagsugo haakon hin pagyakan ngan pagsumat ha imo, hini nga maupay nga sumat. Kundi waray katumuod han akon sumat, nga matutuman haigo nga panahon. Tungod kay waray katumuod, diri ka makakayakan. Mangungula ka nga daha adlaw han katuman, han akon iginsaad haimo. Hito nga takna, nagpipinamulat kan Zacarias an mga tawo, nga nahipao sa hera, kay anuman nga maiha naman hiya dito ha sulod han templo. Han paggawas na niya, waray hiya pakakayakan haira, sanglit, nakasabot hira nga kinitahiyahin pananawon didto ha templo. Nagsinyas na lahiya haira, kay diri naman hiya nakakayakan. Katapos na han iya buruhaton ha templo, inuli hi Zacarias, waray pag-iha, nagburo di Isabel nga iya asawa, nga nakadto lahiya sa kuban irabalay, sulod hin 5 ka bulan. Nagsiring hi Isabel, yana,
ginbuligan gihapon ako han Ginoo bidahini nga paagi. Ginkuha na niya an akon kaarawdan haatubangan han mga tawo. Kabugtuan an ebanghelyo hanaton Ginoo. Magdayawon ka, Kristo.